Nitin Sabbath School zirlai han zir ho leh dawn ila. Vawiin hi July ni 6, 2026, Thawhṭanni a ni a. Tukin zing dar 4 leh minute 37-ah ni a chhuak ang a. Tlai lam dar 6 leh minute 11-ah ni a tla leh dawn a ni. Hei, ni an chelh ding emaw ni le? Ni thum chhung kha dar 6 leh minute 11-ah ni a tla a. A tla har riau mai. Ni thum chhung kha ngai rengin a awm a nih chu. Vawiina kan zirlai thupui tur chu boral mek te tan chuan atna a ni, a ti a. Chu chu nge kan tih kha? He cross hi ni turu. Cross thu chu boral mek te tan chuan atna a ni a. Chhandam mek te tan chuan Pathian thiltihtheihna a ni, ti a ni. Atna a nihna lai kha kan zir dawn a nih chu. Mihringte atzia leh Pathian finzia khaikhinin cross thu chu boralna kawng zawh mek te tan chuan atna mai a nih thu a sawi a. Hei hi Korinth khat bung 1 chang 18 aṭanga 31 a atna tih emaw, a tih emaw vawi ruk lai a sawi zinga a hmasa ber a ni, a ti a. Cross thu chu atna a ni tih, a tih kha vawi ruk lai a sawi a nih chu. Korinth khat bung 1 chang 20 te, 21, 23, 25 leh 27 te kan chhiar chuanin thuhril atthlak hmanga chhandam kan nih thu kan hmu a, chu atna bawk kha. Thuhril atthlak tih kha eng nge ni ang le? Korinth khat bung 1 chang 18-a kan hmuh atna hi Greek ṭawnga ziah Thuthlung Tharah chuan moria tih a ni a. He thumal hi Thuthlung Tharah vawi nga chiah hman niin, chung hman a nihna zawng zawng chu Korinth khatah vek a ni a. Korinth khat bung 1 chang 18, 21, 23 velah khat leh thawn khat bung 2 chang 14-ah te leh bung 3 chang 19 te khan he thumal leh a tukpui thumal dang te pawh Thuthlung Tharah hian vawi tam tak a lo lang a. Chung a lo lanna hrang hrang te zinga a zat ve vel zet chu Paula lehkhathawn mite niin Korinth khat hi a lan tamna ber a ni, a ti a. Thuhril atthlak hmanga chhandam kan nihna te, boral mek tan atna a ni tih leh khang zawng zawng kha ṭum ruk zet mai a inziak a ti a nih chu. Chuan vawi nga zet mai kha Thuthlung Thara mi kha a inziak bawk a, a ti a. Paulan Korinth khat bung 1 chang 18 leh 23-a atna a sawi hi keinin kan lo hriat dan ang a mawl, finna leh hriatna tlachham tih nen hian a inzawm hran lo va, a ti a. Chu awmzia chu mi a kan tih ang ho, mi a ni leng kan tih te nen hian a inzawm lo, atna a ni a tih lai kha. Nungchang leh ngaihtuahna ṭha, ṭha lo, a chhia leh ṭha thliar hran thiamna tlachham, Pathian laka hel tihna kawk deuh ber zawk a. Chutiang chu a nih avangin Korinth khatah hian chumi chungchang chu a sawi tam hle reng a ni, a ti a. Pathian laka hel tihna a kawk deuh zawk a ni, a ti a nih chu. Korinth khawpuia Paulan harsatna a tawh hrang hrang te hian ngaihtuah teh, anmahni hriatna leh finna chhuang em em te leh finna thuril pui pui leh Pathian hrang hrang betute fuan khawmna hmunah a lo kal a. Chu mite hnenah chuan Galili ram mi Juda tlangval, anmahni sual mai pawh ni lo, khawvel sual man tlak nana Rom sipaiten an khenbeh tak leh thlan aṭanga lo thawh leh chanchin chu a sawi ta a. Chu a thil sawi kha atthlak a ni. Kha cross thu, cross-a khenbeh a ni a, a tho leh tawh tih phei kha chu atthlak lutuk a ni, ti a nih chu. A thihna kha a tia mi suamhmang thi anga thi satliah ni ruat lo khan, khawvel sual phurtu ni han tih te kha Juda ho chuan an hrethiam lo nasa mai ni tur a ni a. A fiamthu chu a ni em lo maw? A chanchin a sawi hi tunge ni reng reng le? Tiin an ngaihtuah a. He thu a sawi hi finna thuril thar lam, finna thuril zir chianna hmanraw hrang hrang hmanga lo finfiah theih pawh a ni lo. Anni lo ngaihah chuan atna thu awmze nei lo, lehkha thiam leh mi vengva chin tan thutak hla taka ngaih tlak a ni lo, ti a ni. Tunge thi tawh te tho leh ngai? Thlana phum tawh tunge tho leh ngai? A tho leh tih kha chu a thlak a ni, a ti a ni. Chu chu kan zirlai chuan boral mek tan chuan atna a ni ti reng a ni. Keini chhandam mek te tan chuan Pathian thiltihtheihna a nih dawn avangin keini chu a ve lo ang u, ti angin zir chhuak ta ila. Keini chu kraws-a thi kha Isua Krista a ni a, min chhandamtu ni, min hmangaihtu a ni a, ama zara chatuan nunna kan nei thei ni tih kha kan zir chhuak a, anni erawh chuan kha Juda tlangval kha engtin am a ni lo. Mi pakhat kan kheng bet te zinga kha tel ve ni mai. Mi sang tam tak sing tel kan kheng bet tawh lawm. Chung zinga pakhat chu ni ve mai lawm. Chu mi chanchin chu keini tan hlutna nei lo ve, tiin ang a lo ngai ta ila. Paula thuhril hi milem be mite ngaihah chuan thu a thlak mai pawh hi tih tawh nak laiin Juda tam tak te tan lah chu ai pawha chhe zawk a la ni leh ta lai a. Juda ten an nghahfak Messia chu Rom sipai ten an lo tihlum ngawt a maw? An lo beisei dana Messia chu Rom sipai ten an khenbeh tur ni lovin Rom sawrkar paihthla tur zawk a ni tlat a ni. Kha Juda pachal an khenbeh kha Messia ni lo reng reng an ti ni. A chhan chu he leiah khan lal ang pawn a awm lo va. A zirtirte lah chu sangha mantu tiang kha tiang emaw, chhiahkhawntu tih vel kha ho mai mai kha khawn khawm bawk si a. Kha mite chunga kha rinna nghah a han tih kha huphurh awm an ti a. Tin, Messia lo beisei dan chuan Messia chuan Rom ho nunrawng tak tak lakah hian leh chhiah sang tak tak min chawitirtute lakah hian min chhan chhuak dawn alawm tih kha an ngaihdan a ni a. Mahse, Isua kha chuan khati zawng kha, hei hi ka ram a ni lo, khawvel hi ka ram a ni lo, a ti ta daih si a. An hrethiam thei lo a ni. A zirtirte meuh pawn an hrethiam lo a ni kha. Chutiang chuan Paula hian a tir phat aṭangin harsatna sut tlang tur a ngah em em a. Nimahsela, chung zawng zawng karah pawh chuan chanchin ṭha pawm turin thlarau tam tak Juda te pawh, Jentail te pawh a man ta tho a ni, a ti a. Paula chuan Isua ring lotu an ni tih hre reng mah se, Messia ni tih pawm lotu an ni tih hre reng mah se, a chanchin ṭha hril chu a bang chuang lo va. E, ngawi ru unaute u, in hrethiam lo mai mai ni. Messia ni alawm, in khenbeh daih alawm, an ti a. Tam tak chuan, e, a ni maw, an ti ni kha. Tichuan, kohhran te pawh a din ta hial a ni. Hetah hian kan tan eng zirlai nge zir chhuah tur awm le, a ti a. Dodalna kan hmachhawn chu eng pawh lo ni se, Pathian chuan thutak ngaithla duh mi eng emaw zat a nei zel tho ṭhin. Pathian thu i sawi khan mi ten an lo ngaisang lovin an lo nui zawh che pawh ni mai thei e. Mahse, ka tih lai khan an thinlung chhunga Pathian thlarauin hna a thawh te an awm ve tho tih kha hria ila, chu mite chuan an la ngaithla duh tho a ni. Kohhran upa ten khapin, pastor ten khap ṭhin mah se, e, an khap dan ah hian hei thudik zawk a ni ang a, titu khan awm ve tlat zel a ni. Aizawl veng hnai takah lehkhabu an sem ṭhin a, kan mi tlawmngai ten. Veng pakhatah chuan an lehkhabu sem kha Aizawl South lamah sawn, Aizawl chhim lamah an lehkhabu sem kha pastor te, upa ten an khawm leh vek a an ti. Mi chhiar khan phal lo nih chu. Mahse, khati chung khan, e, thengthu ṭha tak tak, lehkhabu ṭha tak tak hi ngatinge kan chhiar ve phal loh le, kan hotute hian. Eng nge chhan ding le tia chhiar chak sawt te pawh kha an awm ve a ni awm e. Le, chu Juda ho leh Greek ho zingah pawh chuan, chung mite chu an awmna hmun apiangah Korinth khawpui ang vel emaw, aia hlauhawm zawk mah te pawh va pawhna atan hmanraw hman nih kan huam tur a ni, a ti a. Paula chuan Korinth-a rawngbawl tura hmanrua nih a duh a. Khatiang kha keini pawh khawpui kan beih mek, kan beih turah hian hmanrua kan ni ve dawn lawm ni tih kha kan zirlai mi zirtir tum a ni a. Boral mek tan atna a ni a, an hrethiam thei lo va. Mahse, keini chuan kan at pha ve dawn lo, kan fing sawt dawn ni tiang aw. Pathian rem i tih chuan naktukah chhandam mek tan chuan thiltihtheihna ni thu kan zir dawn a ni. Vawiinah chuan atna, chanchin ṭha hrethiam lo tan chuan atna. Isua tho leh thei lo, thlana thi, thlana phum tawh, lung lian pui chhilh hnan tawh, engtin nge tho leh ang? Tho leh mahse a dam kang zo lo reng reng, ngaihdan at tak khan nia. Mahse Isuan, "Ka thi anga ka tho leh dawn, ni thum nia ka tho leh ang," an tih kha, a takin a thleng thei tlat a ni tih kha hria ila, a pawl a awm ve lo ang u tih kha vawiin kan zirlai min zirtir tum a nia, Thawhṭanni hun hman nuam vek u le.